Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whātalo fo ilu tātu wa tunu o le neu tātu mafuta ma whēro ai, e usimaya lau whaafonga le tautua masani mai lo tātu wa tunu. O le fioanga o sa matau le tātu motu o upolu whapele tu malo sa tu paitea le motu o savai. Wa fe nei le anga le lei o le malo i apani, i lalo o polokalame fesoa soani le malo le a fausi ai, se fale a onga o sa matau, ai o le a faa le lei ai le vaitau mafa o sa tu paitea. Wa faa iloe le ofisa o le malo i apani i Samoa, le saini ai o marienga masui o sa matau ma sa tu paitea, mo le faa matu ina atu le vai ngā tupe fāsela o limas furuvadu afe tala. Mo le wha le leia leo le vaitau mafa o tangata o alala i le tu malo santu paitea. Pa le vai ngā tupe whāsela wafe, mo le whalea o ngā fau o sa matau, ona ua le saunga le mū le whalea o ngā tūlanga lua tuai. O le wha o ngā ino le vai ngā tupe watu inatu i a santu paitea, o le asui ei o fe peipa tuai i o fe fau, pa le wha o ngā ino se vai mama, e sanga wha mautu wai le lei ato o tōre sua vai, mo le whaonga ina e tangata o lea i tūmalo. O lo tūri mata inei e le fisoa soania i apani le teimia mai a ia ngā ruenga, ono o lo fia tūri loa le tūlanga le lei o le a iei se whale a o ngā fau e fausia, ma le saonga le mua le sua vai tāu mafa, mo i la tau e whaonga ina. O le ampasa o lea malo i le tātu wazunu na ia sa inia marienga masui o sa matau, masatu paitea. O lea marienga, o iai mai e inga, o le whaonga ina o vai ngā tupe. E onga matu ngā manu o se tau le a fast food toru tau sanga na maliu se ngai o inga soli tu la fono. Na whao ngā i se ta vale o le tu a inga le RAV4. E nuti nisi o iwi aso le fatafata o le ua maliu, ngau se tasi o na vae, ma manua lo na ulu wha pia fōlinga. O le whaamtalanga leo le li poti le fō mai na sue ina manua o le na whanu le soifua. Ai o wha leo na tu inatu le whaamsinonga, ina ua sue ina mōlianga o le fasio di tangata wha moe ina o taala tiasi ta ilo, mai vai telefou ma pōpua. O lo tā uai o le ua mōlia ma le ua maliu, na a uai se inu ngā ava malosi, na whaia le fale o se tasi o taule le ai vai telefou. Na alu le fia vidi a inga tua o i leo, ona ua pisa, mai ina lau ma vale ai le ua maliu. O le mafuanga le na tuli e se ai ma le inunga, ma nga iloa le ua maliu le awala masavali e se ai a nga ilo lato fale. Peitai o le ua mōlia na ia whai le tangata e ana le fale na whai ai le lato fia, e aua le popole, o le aalu e soa ila na ta vale o le tu ainga le RAV4, le na whaatupuina le pisa. Na nga i se le ua maliu, whaola loa le ta vale le ua mōlia, ma alu loa e tuli loa. E le i umio na alu ese, ai toi fo iatu ma whaila na tala, ia uoti, la ua taati ai o. Sa te e ta ala i mōrianga leo, ai ina ua mai asu ngā se lau lau a whaatonu i mauna tu inatu, na tau nuu le lato i loilonga i le whaai unga, e wha maonia le mōrianga o le fasio ti tangata pa i valea. O le wha salanga le wha masinonga mawalunga le funga i le lesonga fua le vāia sonei, e iwa tau sanga e nofo salai le ua mōria i le whale pui. O le wha salanga mawalunga le soli tu la fondo le reipe a wha maonia, o le solo a toa lea i le to ese. Au whanga solo sue ngā leo se ngai o inga soli tu la fono, wa a fia i se tinai ni manua mai se a upenga maai e masalomia o se anga ese. O leo anofo tau fia nei lewa i ngā leo se ali e whapeo le toa lua leo le tina wa a fia i manu anga. Leo lo tau fia le whale mai mato tua mō tonga fitinga. Wa whairoa le komisino leo i se li poti, le mō lea tangata lo na tau mawhai e whaao o leo ti se isi tangata, o lo na umio se a upenga matautia, ma le whaao o manua tu ngā. Whaalia lea li poti ua tolu vai aso le o toe mafuta whaatasi le ua mōlia malona tolua. Ai o le tai ao le susana te nei, na nga i eilo le tamalo i le ainga o le tina, ma whaatino ai le ngai o inga soli tūla fono. O se mata upu le vao leo rungali o lo teletonu leo, o le mafu anga leo le ngai o inga soli tūla fono, leo lo whanga solo i aisu e su enga le teimi nei. O le aso sfruiva o kuso le atula i ai le whamsinonga le ua mōlia. I le whao aso talu na tau fia le mauta ngase mato tua,
se li o senga ta whainga luenga le whalap tonga le malo si tau eletise le EPC, ona o se a fianga mai le eletise au whaatino se ngā luenga i ni leina eletise i matotua, i le asolua o mawai. O leo wali potia le maliu o lea tangata, ona o a fianga e peo na masalomia, na mafua i waia eletise. O le tō tere o tangata na whaario lātu ulango nā lofa, ina ua saralau ata o lea whaalawela velunga o le api o fōlinga, na au mai ei le whaalap tonga le malo si tau eletise se pepo whaamtalanga whaalawa i tere na whaelo ai, le au wina atu i le whalemai o lea tangata whainga luenga. E au mai lea whaamtalanga mo lea tunuu, ai o lo tau fia le ua maliu le potu mo ngase tinga ina, i le mauta ngase o tupua tamasese mea ole matotua. O lea stona ina te nei na maliu wai lea tangata whainga luenga, ma ua whaalia se mori mau, o lo whaanga solo se suenga whaaloto i whalea lea au unanga tu maote le malo, i le mafu anga le tula i mai o le whaawelawe na fiai le ua maliu, e peo na masalomia na sipaka, au whaatino ina ngā ruenga i leina eletise. Wa whaalawilo na ia le pulenga o le tātou la kapi Samoa se whainga paanga ma le official komisina maurunga o le malo peletania ia pia, wa whaawala mai ei se foai, o mea taalo mo tūpulanga e whaonga i le tālonga la kapi. O nisi o ia mea taalo po rugby kits sa whaonga mua, a o nisi ele i whaonga ina lava. O lea foa i o le a whaamanu e nai nisi o whanau i a o ngatulanga lua whapea o nga maurulunga a toa i makalapula kapi. O se foa i wa whaali ai le ngā lue whaatasi, o le la kapi Samoa ma le ofisa le malo peletania i Samoa, i le una ia leo le ati na e o le tālonga, a wā alo ma whanau le vawa o le tātu puto. O se foa i foi o le auna i ai le tūlanga o le soifua malo lo ina le leo tūpulanga, e ala i tālonga whaapei o le la kapi. O tala i o le nei aso, soifua.